Azul fell-awen, anṣuf yis-wen a wid i ɣ-d-yettwalin. Lejdud mi d-gren asurif, ur ten-yerẓi lḥif, tasuta kksen aɣilif, ass-a d nnuba n wiyaḍ. Ass-agi nemlal-d i wakken ad d-nessekfel deg ugerruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim-d deg ugraw n lḥerma i wakken ad d-nerr tajmilt i Mass Buɛlam Buqasem, imi ad nini anṣuf yes-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul fell-am, azul akk i wigad i aɣ-d-yettwalin si yal tama. Ça me fait énormément plaisir mi txemmem fell-i. Voilà, c'est un encouragement di nekkini akken qqaren. Donc, ssarameɣ ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen. Ncallah ad nili xfifit ɣef wigad i la ɣ-d-yettwalin si yal tama. Tanemmirt. Acennay-nneɣ wis sin d Mass Rabeḥ Amekla, imi ad iniɣ tanemmirt fell-ak imi d-tejbiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a weltma, annect-agi bla lemzeyya. Lukan ad nxemmem ad naf belli d lwajeb, xaṭer taswiɛt akken i d-neggra akka tura. Presque s lferḥ neɣ s lqerḥ i la ttemlalen leḥbab. Win ferḥ tenwiḍ ad tafeḍ ulac yesɛa akk lweqt. D tidet, d tidet, lḥemdullah, attan di teswiɛt. Oh, ça fait plaisir, ass-agi, aṭas-agi, c'est mon voisin, wallah, ad d-iniɣ lǧar, puisque ttmaleɣ ɣer win dagi, ça grâce à l'association Tabas. Ad nuɣal ar Mass Lhacmi Tuzan, élu di la PCA Tizi Uzzu, président de l'association Amusnaw, d amjahed ameqqran ɣef tmaziɣt, ahat mi agad ad t-id-iwalin, ahat zemreɣ ad d-iniɣ 90% ssnen-t i merra, ad s-iniɣ anṣuf yes-k, tanemmirt Lhacmi imi telliḍ gar-aneɣ. Tanemmirt i tiddukla Taflest i d-yessuddsen tadwilt-agi, ladɣa imi d-ɛerḍen Dda Buɛlam Buqasem. Tanemmirt. S lferḥ. C'est un plaisir, meḥsub ad nili akk akken di tedwilt-agi, inaẓuren. S rrezg d ameqqran. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ad nuɣal ar Mass Rabeḥ Mibarki, imi ad iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, anṣuf yes-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, azul akk fell-awen. Ad iniɣ tanemmirt i akk leɛraḍa-agi-nni. Ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ad s-nini tanemmirt-ik i Dda Buɛlam. Ass-agi ad k-nerr tajmilt s lferḥ d ameqqran. Allah yesselmek a gma Rabeḥ, ça fait plaisir. Tanemmirt. Ad nzid ihi ar unaẓur-nneɣ, ad d-nini Buɛlam Buqasem, surtout la génération-nneɣ, anwa ur nessin ara Buɛlam Buqasem? Imir yella d lesnin i izehhu timeɣriwin n Leqbayel. Zik-nni ad d-tiniḍ Buɛlam Buqasem ar tmeɣra, d isem, Allah ibarek, ad necḍeḥ, ad neggez, ahat yessufeɣ ahat tuɣac-nni tiberraniyin, yerra-d necḍeḥ s teqbaylit. D ayen i d-yessufraren aṭas, imi yecna aṭas. Ahat ad d-nini les thèmes nniḍen, mi yufrar-d s tezlit n tmeɣriwin. Ass-agi tettunefk-aɣ tegnit aql-aɣ yid-s, ad s-nini anwa i d Buɛlam Buqasem. Tanemmirt-nnem, une bonne présentation. Tanemmirt. Voilà, bon, Buɛlam Buqasem d yiwen n umsedrar i d-iruḥen si tɣiwant n Ayt Ɛemran, la wilaya de Bumerdas, si yiwet n taddart qqaren-as Iɛezliyen. Voilà, nɛac akken d imesdurar, s les coutumes n idurar, mačči s les coutumes n lḥiḍra. Voilà. Neḥfeḍ la musique-agi, neḥfeḍ-itt s des petites guitares akken i nexdem s ifassen-nneɣ, parce que zik-nni on n'avait pas les moyens. Ulac ttawilat. Voilà, ulac, ur nesɛi ara les moyens akken ad naɣ des belles guitares. Neḥfeḍ seddaw ujanjar, voilà. Nella nettawi les guitares. Voilà, nella nettawi les guitares, nettɣama akken d inejmuɛen akken entre amis. Nettɣenni di berra. Des fois, on dérange. D tidet. Voilà, on dérange, donc, ulac imekwan. Voilà, on dérange, même zik-nni ad terfeḍ la guitare akken ad teffɣeḍ deg taddart akken, il y a des gens. Tella yir tamuɣli n tmetti. Voilà, c'est un tabou. Donc on a résisté à tous les difficultés-nni. Parce que mačči s sshala lɛebd akken ad yexdem isem. Nekkini igan am nekkini, xedmeɣ waḥed neuf cassettes akken yuɣalen ssnen lɣaci. Voilà. Yettsemma d tabɣest-nni, tettazzaleḍ, mazal tettazzaleḍ. Voilà, donc, voilà, tagi d yifennanen ijdiden, amar ad walin, c'est-à-dire akinin, flan, flan yexdem isem akken facilement, non. On peut pas faire un nom facilement. Acu icennayen i tella tettabaɛeḍ n tallit-nni, inaẓuren-nneɣ, mi telliḍ tselleḍ-asen? Bon, zik-nni, nekni la génération-nni-nneɣ, les années 70, Nella nḥemmel, bon, aṭas ifennanen nella nsell, surtout mi llan xeddmen les films deg les cinémas et tout. Donc nella nesmeḥsis la musique turque, nella nesmeḥsis, mais ayen yeččarayen nekkini igan iman-iw, ayen yeččarayen aqerruy-iw, yella Ccix Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Ṭaleb Rabaḥ, yella Lwennas daɣen. Après, daɣen la même génération inu Lwennas, daɣen mi d-yennulfa netta, ça y est, nuɣal nettabaɛ-it. Anda? Nettraǧu tuɣac-is, nettraǧu ajdid-is am waggur n lɛid. Parce que tella yiwet n lḥaǧa, zik-nni yella yettak-d akk i yifennanen, yettak-yasen-d yiwen wafud meqqer, une inspiration. C'est-à-dire même c'est-à-dire ur nettkupyi ara les notes, yettak-yaɣ-d afud. Voilà. D'ailleurs, seg wasmi i iruḥ tbeddel la chanson. Truḥ la chanson à texte kan, cwiya kan, yuɣal rythme kan. Donc, voilà, aṭas ifennanen i llan s Yella d azeggaɣ, ad t-yerḥem Rebbi, yella d azeggaɣ n teqbaylit, yecna, d anaẓur ameqqran, ad yerḥem Rebbi akk inaẓuren-nneɣ. Ncallah, ad yerḥem Rebbi. Ad d-tawiḍ yiwet tezlit sɣur-k tura? Ad wen-d-awiɣ, bien sûr. Justement, zgellina nniɣ-awen-d nella nettwali les films-nni, les Turcs, les Turcs et tout. Donc, tekcem-iyi nneɣma-nni deg imeẓẓuɣen-nneɣ. Voilà, tura ihi ad wen-d-awiɣ tella yiwet n lḥaǧa zik-nni yella iqerḥ-iyi wul-iw aṭas, aṭas. Parce que llan beaucoup de, aṭas inaẓuren, les acteurs i yellan ḥemmleɣ-ten mliḥ, mliḥ, mais ur sen-tefka ara taswiɛt, ur sen-tefka ara taswiɛt akken ad d-banen. Par exemple, Ḥasan Lḥasani, Qasim Tizi Wezzu, Muḥemmed Ḥilmi, l'inspecteur, voilà, llan ttawin-aɣ-d yiwet n sselɛa si berra, kini iqerḥ-iyi wul-iw. Yerna nesɛa ayen ad d-nesken. Voilà. Mkul ma d-taweḍ 7, ay aḥbib, tikuzinin ad ferɣent. Tikusran, lmeqlat ad ḥerqent. Tid yellan uḍnent ad d-kkrent, ɣef usenduq-nni akk ad ḍewrent. Leǧnas ddexxan i ten-imelken. Ma d nekkni d imaṣriyen, wellah d lɛib. Ya, attayen di lxaṭer-nwen. Tanemmirt. Yellu haylalu, ya lehlalu, yellu haylalu, jaḥen warraw-inu. Yellu haylalu, ya lehlalu, yellu haylalu, yexla uxxam-inu. Arraw n Ferɛun i la ɣ-yettsummun, melken yakk lqum di tilivizyun. Arraw n Ferɛun i la ɣ-yettsummun, melken yakk lqum di tilivizyun. Ttṛaǧun f 7 am waggur n lɛid, imelk-itent am ccemma, rekb-itent ṣṣdid aqdim mi yekfa, tid yeḍfer wejdid, ul-nneɣ yewwa, ul i d-yenna lwaḥid. Yellu haylalu, ya lehlalu, yellu haylalu, jaḥen warraw-inu. Yellu haylalu, ya lehlalu, yellu haylalu, yexla uxxam-inu. Arraw n Ferɛun i la ɣ-yettsummun, melken yakk lqum di tilivizyun. Arraw n Ferɛun i la ɣ-yettsummun, melken yakk lqum di tilivizyun. Ad nzi ɣur-k a Rabeḥ ihi. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ ar waseggas i tessneḍ anaẓur-nni, ma teqqimeḍ d lǧar-ik tezwareḍ deg-s. Tignatin i k-yettunefken ad txedmeḍ d unaẓur-nni. Dda Buɛlam, Dda Buɛlam, yiwet n taddart, yiwet la région, d iḍulan. Allah ibarek. Tenniḍ, Buɛlam, cfiɣ-as-d, ttruḥuɣ ɣer-s akka, min temɣarin, daɣen. Nḥedder timɣarin-nsen, ḥekreɣ icennu, akka, yettaɛǧab-aɣ, ixeddem l'ambiance et tout. Mi tenniḍ fell-i nekki, bɣiɣ ad corrigiɣ parce que une fois ɛeddaɣ-d TV4 i Top Chna. Corrigiɣ, gad yefhem. Parce que asmi sen-d-nniɣ à l'âge de 20 ans, mačči nniɣ-d sɛiɣ 20 sna di lfen. Nniɣ-d bdiɣ à l'âge de 20 ans. Tesɛiḍ di leɛmer-ik 20 sna, 20 akka sna. Voilà. Bdiɣ 20 sna, mačči di lfen. Donc, xedmeɣ la poésie. La poésie, après, ttiliɣ akka akked warrac n taddart. Yella yiwen qqaren-as Yusef Ben Yeḥya, dɣa ssawaḍeɣ sslam. Ssawaḍeɣ sslam. Akken i netta beɛda dɣa di taddart kan ur nteffeɣ ara, après, bac pour apprendre la musique, les écoles ulac. Umbeɛd bac ad yi-d-iwali baba s umundul, s tgiṭart. Iḍ-nni ur keččmeɣ ara s axxam, xwali, ɛmumi, la famille et tout. Cfiɣ dakken yemma tenna-k, a mmi, tenna-k ma teṭṭfeḍ amundul, ulac tenna-k iqeblen i zzwaǧ. Ssaggaden-aɣ, ẓriɣ, après, cwiya, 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 xedmeɣ kan la poésie, ttarraɣ-tt ar daxel. Yewweḍ lḥal, bac ad teẓreḍ, fraɣ, fraɣ, fraɣ. Après, en 2014, 2013, akkenni, xedmeɣ yiwet la poésie, tettruḥu-d akk la musique, ur fhimeɣ ara. Lukan d ayen i tɛellmeɣ deg wasmi d-luleɣ, yezmer lḥal ad s-ǧǧeɣ. Mi yecba-yi Rebbi, mi d-luleɣ, i d-wwiɣ yid-i, ur zmireɣ ara ad s-anfeɣ. Teǧǧa-yi bac ad jebdeɣ iman-iw, ufiɣ les difficultés, yeṣɛeb, iweṣṣa-yi Dda Buɛlam, yak a weddi, lfen yewɛer. Nniɣ-ak ata ubrid-is, ata wacu ara temlaleḍ, ata wamek i ilaq ad tiliḍ. Uguren akk ad ufiɣ ad qqaren akkenni, vraiment, yeṣɛeb, yeṣɛeb. Yeṣɛeb, voilà, yeṣɛeb. Après, mon premier album, xedmeɣ-t en 2015. Manque de moyens, neẓdem kan, après leḥbab et tout, ya Rabaḥ, ilaq-ak la poésie kan txedmeḍ akka, ilaq-ak ad tendɛeḍ les chansons et tout. Ilaq ad as-txedmeḍ. Mazal ur wjideɣ ara, kul akka, kima akka, Rebbi, ruḥ, tfehmeḍ. Ṣṣemḍen akk fell-i. Bon, mi kan ur ɣen-ttuqenɛeɣ. Prépariɣ et tout, mi t-fakkeɣ, irkelli ruḥeɣ ɣer Dda Buɛlam, nniɣ-as xedmeɣ l'album, ilaq ad tesleḍ, amek irkelli akka. Nniɣ-ak acu akka yelha, nniɣ-ak parmi les premiers, txedmeḍ le premier album. Nniɣ-ak cwiya cwiya, nniɣ-ak tesɛuḍ l'expérience, ncallah. Nniɣ-ak kemmel akkagi, nniɣ-ak normalement aql-ik dans la bonne voie. Bien sûr. C'est grâce, zemreɣ ad d-iniɣ, 90% netta i yi-encouragen, mačči d sur le marché. C'est la vérité, puisque igad ur nettɣima, c'est des jeunes am nekki. Ulac win yessnen la musique, ulac win yessnen. Yettma netta i k-id-yezwaren ar unnar. Ah, bien sûr. Netta iɛedda deg ubrid-agi. Ṣafi, tura acḥal yesɛa, waḥed 25 balak album, bac akken truḥeḍ keččini ɣur-s. Truḥ nekkini ar wannect-agi. Azul merra fell-awen, ay arrac n taddart-iw, icedha wul yak ken-iẓer, yakken tellam d atmaten-iw, yid-wen i sɛeddaɣ temẓi-w, ɛzizit fell-am leɛmer. S yisem-nwen ay yecbeḥ yisem-iw, anda ddiɣ yid-i yella. Yakken tellam d imawlan-iw, nekk d mmi-twen d mmi-s umekna. S yisem-nwen ay yecbeḥ yisem-iw, anda ddiɣ yid-i yella. Akken tellam d imawlan-iw, a nekk d mmi-twen d mmi-s umekna. I nnif-nwen d nnif-iw, s tinna n rrugza akked lḥerma. Ḥemmleɣ-ken ay at taddart-iw, deg-wen ur ttsamḥeɣ ara. Ad nuɣal, Mass Luzan, ass-agi ad nseqsi Lhacimi. Ɣef Lhacimi amdan, axaṭer Lhacimi nessen-it, aselway n tdukla, aselway n tdukla. Ass-agi ad nseqsi Lhacimi amdan. D acu i ixeddem Lhacimi amdan uqbel kullec? Donc, Lhacimi, c'est avant tout, donc, d win i d-yekkren deg yidles. Yekker-d deg yidles, nebda meẓẓiyit, xaṭer nedda-d akked Akked les années 90. Les années 89 i d-nekker i tdukla tamezwarut Aɣbalu. Lliɣ d aselway n tdukla Aɣbalu, après uɣaleɣ d aselway n tdukla Amusnaw, 91. Nedda-d di lḥemla-nni n 80, xaṭer zuznen-aneɣ déjà iselmaden akked inelmaden, izzuzen-iken waḍu n tmaziɣt. Tesdawit-nni n Tizi Uzzu. Après, inaẓuren-agi, xas akken nekkini ur cniɣ ara, neɣ lliɣ ara d anaẓur, mais d nutni i d, ama d-tiniḍ, d l'essence-nni, moteur-nni. Nutni d taftilt. L'association, xaṭer tiddukla tzemreḍ ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad tmetleḍ à l'avion. À l'avion, donc l'avion yesɛa les réacteurs, yesɛa le pilote, yesɛa le, donc le pilote, c'est, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est l'équipage i yesselḥuyen l'avion-nni, mais l'avion-nni yeḥwaǧ idles, yeḥwaǧ ccna, yeḥwaǧ amezgun, yeḥwaǧ akka, yeḥwaǧ anwa yeṭṭfen taftilt-nni isefra, wid ixeddmen isefra, bac meḥsub ad nvéhiculi idles-agi-nneɣ. Donc idles, c'est un tout. C'est un tout. Mebla inaẓuren, mebla icennayen, ulac swayes ara nzux. D'ailleurs, mi nesteqsay nekkni meḥsub am akka ad d-nini les cultures nniḍen, aɛraben neɣ iṛumyen, neqqar-asen amek i ɣ-tettwalim. Nekkini, ça m'a beaucoup plu, la réponse, tamuɣli-nni uberrani. Tamuɣli-nni n yiwet n Blida, mačči d taqbaylit. Bon, Imaziɣen irkelli, wa yettmeslay s taɛrabt, wa yettmeslay s teqbaylit. Xaṭer c'est des civilisations qui ont différencié les langues-nneɣ, d aya. Mais d yiwen uɣref, d yiwen uɣref, yiwen waẓar. Donc, tenna-d, kunwi s Leqbayel, il est riche la culture-nwen. Tenna-d tesɛam llebsa-nwen, nekkni nesɛa ara. Tesɛam, meḥsub, quelque chose de spécifique. Tesɛam bijou-nwen, nesɛa afexxar n Ṛṛaṣufi, nesɛa aẓeṭṭa-nneɣ, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ. Tesɛam aẓeṭṭa. Donc, ayen i ttwalin nutni, refden ayen nettwali nekkni zdat-neɣ. Nekkni nettvéhicule quelque chose n ras n tmel, ziɣ mani nutni ttwalin-d kter n wakken kan n ras n tmel nekkni. Aṭas i ttwalin ɣur-neɣ. Ziɣ ma nekkni d agerruj, yella wayen daɣ ur nufi ara. Ça nous a encouragé, fkan-aɣ tabɣest, fkan-aɣ tabɣest, l'encouragement, bac i meḥsub ad nkemmel, nwala belli k abrid-nni, xaṭer yewɛer mi ara tebduḍ kečč d amezwaru. Xaṭer nufa-d iman-nneɣ, ismi, kunwi i yerẓan asalu, l'ouverture politique di tmurt-nneɣ, ça a été une période un peu piège. Xaṭer ur nettwali, ulac sani ara nwali akken ad nissin. Ulac sani ara nwali. S wayen txeddmem kunwi tettwalim. Nekkni, voilà, ad nawi idles, balak i t-nessin ara. Balak 80% deg idles-nneɣ i t-nessin ara, nekkni nebɣa ad t-nessiweḍ. Donc, neḥfeḍ, nettamal. Nebda ɣef yiwet n tikkelt. Tiddukla tadelsant Amusnaw, nebda s uselmed n tmaziɣt. Ulac lakul n tmaziɣt anda ara nɣer, bac ad nesselmed. Donc, nettaṭṭaf-d, heureusement, meḥsub ad d-iniɣ, yella Mulud Mɛemmri, yella Remḍan Ɛeccab, yella Salem Caker, xedmen-d adlis, donc, ktabi, uran tajerrumt n tmaziɣt, grammaire berbère, anda ad nɣer, ad nelmed, mbeɛd ad nemmel ayen nefhem. Donc, s wannect-nni qu'on a véhiculé tiddukla tadelsant Amusnaw a d'abord été, ccɣel ama dina d aɣerbaz n uselmed n tmaziɣt. Ça a été une école d'enseignement de la langue amazigh. Donc, nebda les cours par correspondance, anda nessaweḍ 7000 élèves à l'échelle internationale. Xaṭer il y avait des Marocains, ar ass-agi mazal les archives, i yeɣran ɣur-neɣ, il y avait des Allemands, des Allemands, mačči kan d Imaziɣen i zedɣen di Lalman. Par correspondance i Par correspondance, nceggeɛ tibratin, mkul aggur ad nceggeɛ tabrat, aggur wis sin ad d-neṭṭef la réponse, aggur wis tlata ad s-nceggeɛ le corrigé. Nebda en 91. Mi akken nebda kan tiddukla, almi d iɛedda le boycott scolaire en 94, mbeɛd llin lakulat n tmaziɣt. Donc, nenna-d, est-ce que ad nkemmel l'école parallèle-agi, neɣ ad neǧǧ wiyaḍ ad lemden? Nekkni, on va passer au deuxième stade, c'est le stade de la production. Xaṭer ilaq ad d-afen tiktabin ara ɣren, neɣ ad d-afen d acu ara. Ad d-afen acu ara ikemmlen abrid. Aṭas après imedyazen uran tiktabin, xas akkenni taktabt n tmaziɣt au départ tleḥḥu mliḥ. Mais après, les gens exigent la qualité. Nekkni, il y avait une concurrence déloyale. Xaṭer ama dinna tiktabin, malheureusement, d lqanun n tmurt-nneɣ, taktabt yettwarun meḥsub s la langue yisemma nationale, tutlayt taɣelnawt, tesɛa une subvention. Alors que tiktabin n tmaziɣt rrant-d am akken d tiktabin s une langue étrangère. Donc ilaq d l'auteur-nni ara tt-yeṭṭfen en charge. Et ulac les vrais éditeurs, l'édition s tmaziɣt n'a jamais existé. Ar ass-agi. C'est des imprimeurs, neɣ c'est des commerçants, ad truḥeḍ ad s-tawiḍ taktabt n un éditeur, ad tt-id-issufeɣ s idrimen-is. Mačči s idrimen n l'auteur. Ad yefk kan un pourcentage i l'auteur. Ad s-yini zemreɣ ad k-fkeɣ 20%. Non, non, le HCA, ça se passe comme ça. Le HCA yettawi tiktabin, mais il donne 0 centime i l'auteur. Awi-d kan ad teffeɣ tektabt-nni. 500 livres. Donc, am akken c'est une, alors que c'est interdit par le droit international. Donc, ma d-iniɣ meḥsub nekkni nebda-d akka, nebda-d tikli seg ucrur ar tikli, c'était difficile, tewɛer la période-nni anda d-nekker nekkni, mais il y avait quand même acu yellan aṭas, aṭas n plaisir. Oui. Le plaisir. Aṭas i txedmem, yeɛni, tallit-nni. Xaṭer zik, ad d-tiniḍ, yakk wid ixeddmen ɣef yidles dduklen. Ulac meḥsub ad d-tiniḍ yiwen akka, yiwen akka. Yak autour du MCB, autour du Mouvement Culturel Berbère, wa iḥfeḍ ar wa, ulac tismin, ulac l'hypocrisie, donc neḥfeḍ irkelli, nleḥḥu, ulac akk, jamais nxemmem ar idrimen. Imir yiwen wejhud llan, nekkni merra d tisulal. Akken i s-yeqqar Lwennas Meɛtub, ttif xir ad negrent tudrin wala ad yenger laṣel. Donc nekkni nettxemmim kan ar laṣel. Nettxemmim ara ar yiman-nneɣ. Llan kra ǧǧan ixxamen-nsen, llan kra ǧǧan lxedma-nsen. Ɣef idles, leḥḥun, zemren ad ruḥen syagi, ad d-grin quelque part, ur xemmen anda ara nsen, anwa ahen-it-yerren. Axaṭer, il y a une gala, par exemple, di Bgayet, ad iruḥ ad iḥḍer. Lewnis Ayt Mengellat, neɣ ad iɣenni Ferḥat, neɣ ad iɣenni Lwennas Meɛtub, akkin ad nruḥ, ma ulac transport, ad nruḥ à pied. Ad ruḥen à pied ar Bgayet, neɣ ad telɛeb JSK, ad ruḥen à pied bac ad walin. Ad lḥun ɣef nnif. Mbeɛd yewweḍ-d lweqt anda la période la plus difficile di le mouvement associatif, asmi i d-bdant les subventions, asmi i d-bdan les projets de l'Union européenne, yerna-d yebda-d rrebrab, les années 95, les années 80, si 92 d asawen, yewweḍ leɛfu Rebbi, Ṭaher Ǧawad yettwanɣa, mbeɛd Ǧaɛfer Leḥyun, mbeɛd Lwennas Meɛtub. Donc, meḥsub, rẓan les piliers n tmaziɣt. Nufa-d iman-nneɣ mebla les piliers. Donc, mbeɛd, wa yerwel, wa yexdeɛ, wa mkul yiwen meḥsub mkul yiwen anda yefra aqerru-s. Mbeɛd kra ufan-d iman-nsen ulac. Ulac meḥsub les repères, ulac amek ara kemmlen. Wagi meḥsub ad d-iniɣ meḥsub la période de frustration. C'est l'encouragement à la frustration. Mbeɛd, ccɣel iɛedda fell-aɣ uzaylal, nuki-d, nenna-d quand même ilaq ad nkemmel. Ilaq ad nkemmel. Donc, nekker-d, nbedd, am akken iɛedda lehlak fell-aneɣ, nkemmel daɣen avec plus d'expérience. Axaṭer daɣen ismi d-xelqen les partis politiques, ad d-tiniḍ ikabaren n tsertit akked le mouvement associatif lulen-d kif kif. Ur yeẓri anwa i d annar n wa. Nekkni, les gens qui font de la culture, ttwalin ikabaren-agi n tsertit am akken c'est des ennemis, nutni ttwalin anna c'est des ennemis. Mais yewweḍ-d lweqt anda mkul yiwen yeɛqel amkan-is, yufa-d belli nezmer. Donc après la période-agi d-nniɣ akkagi, telḥeq-d la troisième période anda on doit aller au travail. Kul yiwen ixeddem ccɣel-is, wa, mbeɛd nwala-d belli tasertit tasertit neɣ d idles weḥd-s. Yal yiwen deg umkan-is ad yili. Pas convaincu. Yella daɣen le comportement n lɛebd. Daɣen ma nettmeslay ɣef tezdeg, nekkni ur nesseqdac ara tezdeg. Teqqel ar din, tuɣal ar din. Ça sert à rien. Ilaq ad nmel daɣen un comportement en défendant l'environnement, en défendant la culture, ilaq le respect, xas ixeddem ɣer la chanson, ilaq ad respect. Wid i tt-ixeddmen. Une personne complète d win yesmeḥsisen la musique, d win yettwalin ar zdat, d win yesɛan akka yimdukkal xeddmen akka. D win d-yessnen i wiyaḍ, la culture générale. Axxam-is, teǧǧiḍ ar axxam-ik, win ibedden ɣef lxedma-s, il est sérieux di lxedma-s, mbeɛd nufa-d belli nxeddem lxedma-nneɣ. Et puis, Lhacimi-agi, donc, meḥsub Tuzan, ixemmem daɣen, yenna-as amek daɣen est-ce que nezmer ad nexdem tisertit en tant que personne. Mebla ma nsekker, ma nsedda tiddukla-nneɣ, tiddukla Muslim, sɣarayen tamaziɣt, tetturganizi les spectacles, Dda Buɛlam aṭas iɣenna yid-neɣ di la place-agi n Barkat, nxeddem des chansons, nxeddem des galas, des spectacles, nexdem les films daɣen, nxeddem aṭas i tmaziɣt. Nxeddem-d un journal, mais nenna-yas nekkni tura mi ara nettali ar ugad i ixeddmen tisertit bac ad sen-demandi de l'aide, des fois i ɣ-ttwalin ara, ttwalin am akka d-yenna wagi, ad ddmeḍ agiṭar, ad k-walin lɣaci d, c'est un voyou. Fehmeḍ? Ad s-inin, Ccix Lḥesnawi, acu t-yesrewlen d annect-agi. Mi d-yerfed agiṭar, s-inin i warraw-nsen, balak ur t-itteddut ara akked wihin. Xaṭer wihin yeffeɣ si lqanun-nneɣ. Alors que c'est faux. D wagi d, donc, nenna-d ihi, ula d nekkni, nezmer ad nawi amkan-nsen. Neqqim-d akka di l'association di tlata yid-neɣ, nekkni le siège-nneɣ yusa-d en face la mairie de Tizi Ouzou. Nenna-yas akka nettali kul ass ar sixième étage, mi neḍleb lḥaǧa, ad ɣ-d-inin ad nwali, ad nxemmem, ad nẓer. Nenna-yas est-ce que ifen-aneɣ? Neɣra, nessen lakul n ddunit, nessen tasertit, on a été formé dans le mouvement associatif, neɣleb ugad ixeddmen tasertit di les formations nexdem. On a fait beaucoup de formations. Nenna-yas, ad nruḥ ula d nekkni ad d-nawi sixième étage-nneɣ. Nenna-d akka. Donc, nexdem-d une liste indépendante. Akked Lwahab Ayt Mengellat, tagmat, newwi-d 15 sièges, wiyaḍ akk wwin-d tlata, tlata. Donc, newwi-d le sixième étage-nni. Mais mačči akken i t-nettwali finalement sixième étage-nni i yella. Axaṭer finalement yewɛer ad txedmeḍ tasertit. Axaṭer après nufa-d d nekkni i yettqabalen lɣaci. Nufa-d belli finalement ulac ttawilat. Mi nezmir ara ad nexdem le discours n wigad-nni i ɣ-d-yettqabalen zik, ad nuɣal am nutni. Ad sen-nini ad nwali, ad nẓer, ilaq ad sen-tiniḍ tidet i lɣaci. Atan d acu yellan. Ad turientiḍ, ad s-tmenḍer, ilaq ad tedduḍ yid-s. Ad tedduḍ yid-s alamma yewwi-d. Ad tuɣaleḍ, mi ara k-d-iḍleb lḥaǧa, ilaq il faut l'accompagner, il faut accompagner le citoyen. Xaṭer citoyen, des fois, i k-d-iqqar ara sɛan nniya lɣaci, mi ḥercen, i k-d-iqqar ara belli tetmesxireḍ s yis, a Monsieur Touzane, ad tetmesxireḍ s yis. I k-t-id-iqqar ara, netta t-ixemmem, ad k-d-ixdem akka, ad iruḥ yettwali ara twaliḍ. Sya après ara tfaqeḍ belli-k txesreḍ amdan-nni. Si tu es intelligent, tfaqeḍ belli-k ifaq-ak belli ad tetmesxireḍ s yis, yebɣa ad k-t-id-yini, axaṭer yettqadar-ik, axaṭer yesɛa nniya, axaṭer d amdan yelhan, yebɣa ad k-yesnuɣni, il préfère ad yeddispari, ad yerǧu ad d-asen wiyaḍ. Donc c'est pour ça qu'il faut accompagner les gens, ilaq, il faut pas les perdre de vue. Ma iruḥ ad testeqsiḍ fell-as. Aya, acu k-yesruḥen? Tanemmirt a Lhacimi ɣef wayen akk i d-tenniḍ, imi kunwi yerẓan asalu, ahat twalaḍ akteṛ neɣ nekkni, tẓureḍ-aɣ-d ar ubrid-nni mi tettazzaleḍ di teswiɛt-nni. Igenni, tanemmirt tameqqrant i kečč, d wagi d yuzzlen di teswiɛt-nni, d wagi d mazal ad ttazzalen ɣef tmaziɣt. Ad nuɣal ar Rabeḥ ɣur-k. Anwa i d Rabeḥ? Rabeḥ, anaẓur d amecṭuḥ. Lɛibad. Anaẓur d amecṭuḥ, tikli-ines commencé akken ad kemmleɣ deg wayen i d-yenna Dda Lhacmi, deg iseggasen n 90, 94 ahat, commencé deg umezgun, ciṭuḥ ciṭuḥ, deg umezgun, ciṭuḥ n tgiṭart, yuɣ-itt-id umɣar-nni n baba. Tesɛiḍ zzher ihi, mačči ɣir kečč. C'est un démocrate, i s-qqaren. D ayen ṣṣeḥ. Yefka-yi la chance, c'est-à-dire, yefka-yi tagiṭart, nxeddem umezgun aṭas, aṭas n tceqqufin, Muḥya u Muḥend Uceɛban, nxeddem Cbaylit, newwi-d amecwar ɣezzif, après ciṭuḥ ciṭuḥ ar ccna, ar ccna-agi, ccna deg wasmi meẓẓiyeɣ akkagi, akken Dda Buɛlam di tmeɣriwin. Di les spectacles, Dda Buɛlam ad t-id-smektiɣ, wellah ma cfiɣ anwa amkan, xedmeɣ sonoriste dinna, i yeḍran i tɣuri, kečč telliḍ dinna tecniḍ, nekk xedmeɣ-ak la sono. Mačči abrid. Aṭas n tikkal. C'est un bon ingénieur du son. Tanemmirt-ik. Après, ciṭuḥ ciṭuḥ, nruḥ ad d-nger ssinima, ad d-nger d argaz, d lqahwaǧi, xedmeɣ di Si Muḥ Muḥend avec Muẓawi, avec Ɛmer Tribac, Wala Sidi Wala Yidir, aṭas n tmucuha. Daɣen tikken ma isefra, la poésie. D amedyaz yakan. D amedyaz yakan. Newwi-d abrid s tektabt n Ferɛun, Lmeɛruk ad tettuɣ, tin meqqaren Les chemins qui montent. Oui. C'est un cadeau n tcixet-iw, ur tettuɣ ara toute ma vie. Tin meqqaren Nora Zaɛtut, qui vit en France actuellement. Nettak-as azul ma tettwali-aɣ. Tefka-yi-d livre-nni asmi sɛiɣ leɛmer 11 n sna. Tenna-yi-d kul ma ad kecmeɣ ad ɣreɣ, ad d-ɣreɣ di la page. Après, syin-a, ikumaṣi teqsiṭ n Rabeḥ, ad yeqqel d amedyaz, yeqqel d aɛelman. Ufiɣ-d iman-iw belli zemreɣ ad ɣreɣ, ziɣ zik ur zemreɣ ad d-fkeɣ. Deg winna i tkumaṣi. Nettat i d-yessakin tahaleft-nni, neɣ l'inspiration deg-k? D nettat i yi-d-yefkan afud, yeɛni, après nettemlil-d abrid-agi, ẓran amek atan sɛan akk l'expérience, ad d-tafeḍ wigad yelhan, ad d-tafeḍ wigad n diri, wa ak-d-imel, wa ak-yekkes, wa ak-d-yefk, wa ak-d-yawi. Akka, d amecwar ur qqareɣ ara yeṣɛeb. Akken qqaren, ma bɣiɣ, ulac ayen isehlen. Ayen tebɣiḍ kan ad taweḍ. Parce que wagi, ça se passe dans la tête, wagi deg uqerru-nneɣ. Ma nebɣa ad nexdem lḥaǧa, ad tt-nexdem. Deg useggas n 2017, ɛewwleɣ ssufɣeɣ un album, umi qqareɣ Ahu. Yesɛa tesɛa n tuɣac, setta n tuɣac, sebɛa n tuɣac d ccna, sin d lislam, d timucuha. D'ailleurs, d timucuha irkelli, Ahu. Deg useggas n 2020-agi, ɛawdeɣ ad d-ssufɣeɣ daɣen yiwen n l'album umi qqareɣ Axalaf n tmacahut. Kemmleɣ deg l'album-nni nekkini. Deg les conditions-agi, aql-i akkenni, ncallah. Ncallah. Ad d-tas nnuba-s, ncallah. Ncallah. Ata Rabaḥ, akkagi ɣer. Tsemma ciṭuḥ n Rabaḥ, axaṭer Rabaḥ d yiwen unaẓur ameqqran, ma d asefru d asekla daxel-is. Imi, amek i aɣ-d-tawiḍ yiwet tezlit? Ad necnu yiwet n taɣect, dɣa s-tefkeḍ tajmilt i tcixet-iw. Xaṭer tagi d temẓi akken tella. Ttmektayeɣ-d ussan-nni fi nettruḥu ad neffeɣ di lakul, am akken ḥusseɣ nesɛa ciṭuḥ n zzher am zik nekkni, yella wa ɣ-d-ittaken afud, iqqar ilaq ad teɣrem. Ilaq ad teɣrem tiktabin, ilaq ad teɣrem, ilaq ad d-kksen tamusni, ad tt-id-tawim. Après, neqqim d tajmaɛt akkagi, ad d-nawi les livres, wa d-yawi Les chemins qui montent, ula d Fils de pauvre. Vraiment, c'est lakul. Ma deg Les chemins qui montent, Ɛmiruc Dehbuca, c'était l'adolescence, c'était vraiment, yefka-yaɣ-d akka. Après, deg wannect-nni, xedmeɣ temẓi-agi belli tettruḥu-yi-d tettɛeqqib. Xedmeɣ fell-as isefra. Tanemmirt-nwen. Tudert n uqcic d acawrar, ur sɛin iwessan. Ddunit ɣezzif am umrar, mi bdan ur ttfakkan. Tiɣusi ẓran adrar, ur ten-isafen izemran. Tsuda-s yezha yurar, acḥal cnan itran. Aya, temẓi abrid tɛedda. Aya, teǧǧa-yaɣ ur ɣ-id-tenna. Neqqim nezzi i lkanun, nettiɛad ma ad nemlil. Kra n taḍsa n wiyaḍ. Tanemmirt a Rabaḥ. Tanemmirt-inem. Ccna-ya, tura ur yettban yella wansi d-yekka. Anwa umi tesleḍ di tallit-nni, acu i k-ijebden? Acu, enfin, acu ara ijebden, enfin, di tallit-nni nekkni, tella l'influence les groupes irkel, aṭas les groupes i yellan, ad bedreɣ am Ineṣliyen. Nessaweḍ-asen sslam. Nessaweḍ sslam i Dda Rabaḥ. Nessaweḍ ɣer tikli taberranit, nesmeḥ. Nettsellim fell-asen. Aṭas akk i necna Linda, c'était l'époque-nni. Necna Linda, bah, on a appris, on a de la chance, daɣen dik, on a, nekkni nesɛa ciṭuḥ la chance, neɣra ciṭuḥ la musique. Parce que nufa-d abrid amek neɣra ciṭuḥ la musique. Alors on a préféré, daɣen dik tella la préférence, nesmeḥ ciṭuḥ l'Occident. Et les Rolling Stones, et ainsi de suite, après, yeffeɣ-d wanect-agi seg-neɣ. Tanemmirt, d ayen igerrzen. Ṣaḥit. Ad nuɣal tura ɣer bab n tmeɣra. Imi ass-agi d netta i d inebgi ameqqran, xas nruḥ d ayisen akk, ma ass-agi d ass-is, Dda Buɛlam. Anwa aseggas i d-tkecmeḍ studio Tkerced? Bon, mon premier album, c'était en 81, di ccetwa. Zik-nni, il y avait pas de studio d'enregistrement. Yella, llan waḥed n sin neɣ tlata en Algérie, yella Meḥbub, Meḥbub Ati. D'ailleurs, dinna akk i ttseǧǧilen, mazal yecfiɛ 10000 i tsaɛet. Dihin. I tallit-nni. Voilà, une journée, nexdem une cassette, mačči am tura, un mois kan ad tsellkeḍ un album. Une journée, waḥed n 8 heures, nexdem un album. Mbeɛd mazal yecfiɣ ass ideg ɣennaɣ imiren akked mmi-s ɛemmi, double voix. Ass ideg iɣenni wala Meḥbub Ati-nni, parce que netta c'est un grand compositeur. Netta i ixedmen, aṭas i yexdem d imeqqranen. Ah oui, yesɛa les chansons n cceɛbi, les chansons i ixeddem, ixdem-as i Lgerwabi, ixdem. Donc, ass ideg yesla, yusa-as-d am wakken yesla lḥaǧa d tajdiṭ, un style différent. Yerfed tilifun, yessawel-as, il y avait une édition di Rwiba. D'ailleurs, Lwennas dinna i d-yessufeɣ ɣur-s Ruḥ ay aqcic xas ruḥ. Imiren tella l'édition-nni tleḥḥu. Yerfed tilifun, yessawel-as, yenna-yas: "Asmeɛ, nebɛet-lek deux jeunes, ḍebber ras-k cedhu." Akken qqaren ẓẓher. Parce que yezmer lḥal ad tseǧǧleḍ, ur tettafeḍ ara win ara tt-id-yessufɣen. Nekkni kan nkemmel, yessawel-as, eh ben, mi nruḥ ɣer l'éditeur-nni, nufa-t la ɣ-yettraǧu, yenna-ak: "ولا جبتوا les photos معاكم؟" Ur yesli ara même pas i la. Yettkel, yettkel. Yessawel-as winna. Donc, c'était, akken qqaren, fetḥent tewwura, telli-wen tewwurt sɣur-s. Voilà, ouais. En 81. Après, en 82, xedmeɣ deux albums. 85, deux albums. 87, deux albums. Mi qqimeɣ kan ddawar. Yeǧǧa, kama kan d ansi yellin. Voilà, mi xedmeɣ en 89 un album, ɛiwed, ṭṭfeɣ-d des chants, Arraw n Ferɛun, Taɛrabit, ṭṭfeɣ-d. Kra n tezlatin akk i d. Voilà. Ɛiwdeɣ, après, mbeɛd, c'était mon démarrage. Anwa aseggas i d-yenna? 89, 90. Tsemma tɛawdeḍ-d am talalit. Ad ḥkuɣ yiwet n anecdote. Nekkini fkiɣ-asen i la radio, la chaîne 2, fkiɣ-asen en 81 l'album, ugin ad t-id-sɛeddin. En 82, deux albums, ur d-ɛeddan ara. Il y avait une commission. En 85 kif kif, donc, ɣelqent tewwura. Après, ssneɣ un cadre akka, iceggeɛ-iyi maɛrifa. Yenna-yi-d: "Ruḥ, qul lahum belli flan ibɛed." Ruḥeɣ, anwi-t? Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Bon, de la réception, nnan-as belli iruḥ-d yiwen de la part de flan. Kecmeɣ ɣur-s, nniɣ-as: "At Maṣer, At Maṣer." Nniɣ-as: "Des albums akka." Yenna-d: "Ula ma ẓriɣ." Yenna-d: "Mais tura ad vérifier." Yenna-yi-d: "Une semaine, uɣal-d." Asmi d-uɣaleɣ, muqel-iyi-d akka. Ixdem akka, yenna-yi-d: "Buɛlam," yenna-yi-d, "tcennuḍ mliḥ. Tu as un style nouveau." Yenna-yi-d: "Mais la commission ur bɣin ara." Nniɣ-as: "Acuɣer?" Yenna-yi-d: "Il y a des mots, il fallait pas les utiliser. Par exemple," yenna-yi-d, "taqemmuct. Nekkni aqemmuc neɣ taqemmuct, c'est kif kif. Lɛib ma d-inin taqemmuct." Yenna-yi-d: "C'est pas parmi les mots-nni." Yenna-yi-d: "Allah ɣaleb fell-i." Il m'a bien reçu, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-yi-d zik-nni ma yexdem un nom deg la liste noire ur d-yettɛedda ara. Nniɣ-as i tuɣac tiyaḍ, yenna-yi-d: "C'est-à-dire ur xeddmen ara une chanson. Tagi ur tettɛeddi ara, non, xedmen chanteur. C'est-à-dire le chanteur-nni rouge." Ur d-yettɛeddi ara ayen yebɣu iɣenni. Umbeɛd, en 90-nni, llin tiwwura di la radio, kksen la commission. Tura ma tecfam, imir-nni la chaîne 2, ḥaca s les musiques-inu ur tettɛeddi. tleḥḥu s les instrumentales i xedmeɣ nekki. En 91, nekkini zedɣeɣ deg taddart, bas la piste. Iruḥ-d ɣur-i baba, yenna-yi-d, iruḥ-d, yenna-yi-d yettḥewwis fell-ak yiwen, iruḥ-d en famille. La piste. Mi d-uliɣ seg uxxam, anwa i d-ufiɣ dinna? Ufiɣ-d Dda Crif Xeddam, iruḥ-d meskin. Yerḥem Rebbi. Ɣur-i yenna-yi-d ad yi-txedmeḍ tameɣra. Iban nekk i s-ixedmen tameɣra di mmi-s. C'est-à-dire l'ascenseur-nni mačči d Crif Xeddam i yellan di mmi-s. Il y a quelques-uns de la commission, parce que la commission-nni mačči ḥaca kan Leqbayel i yellan. Iban nekk i s-ixedmen en 90 l'anecdote. Voilà. Ad d-yefk Rebbi ttawil, a Mass Yefsawen. Ama d ṣṣeḥ aṭas i iɛeddan, mačči drus. Acḥal i d-tesɛiḍ les albums ar ass-agi? Bon, les albums, entre wigad i ɣennaɣ nekk, akked wigad i xedmeɣ i wiyaḍ, parce que tella Werdiya xedmeɣ-as quatre albums, tella Tanina xedmeɣ-as trois albums. Illa Meẓyan Iẓuran, aṭas les chanteurs umi xedmeɣ akka des chansons. Donc, le tout, ɛeddan plus de 50 albums. Allah ibarek. Txeddmeḍ la musique neɣ les paroles? D tamedyazt neɣ d aẓawan? Neɣ i sin? Xedmeɣ i sin. Tma ma txedmeḍ d yiwen, nekkini kullec dukul, nekkini kullec dukul à la fois. Akken txedmeḍ. Ih, ad iliɣ akka, bon, ad xedmeɣ akupli, umbeɛd ad seyyeɣ, ad xedmeɣ le refrain, ad seyyeɣ la musique-nni. Après, c'est-à-dire, bennuɣ-tt, tin ɣer tin. Ih, mačči akken à la fois. Tikwal, non, ad aruɣ un texte akka complet, umbeɛd leḥneɣ. Mais la majorité xeddmeɣ en même temps. Ttmodifiyeɣ, c'est normal. Parce que ad txedmeḍ un couplet, azekka ad tekkseḍ, ad tbeddleḍ des mots, ur ttaɛǧaben ara, voilà. Ur bezgin ara. Donc, la chanson, nekkini xedmeɣ-tt en même temps. C'est la musique, c'est ça. Nuɣal ar lxedma-ik i la scène. Anwa i k-yettunefk tegnit txedmeḍ la scène? Les chanteurs? Ah, akk xedmeɣ yid-sen. D ayen yessefraḥen. Nettak-asen azul. D'ailleurs, nekkini, en 90, j'avais une boîte d'audiovisuel. Netta deg imezwura. Bien sûr, nekkini, bien sûr, en 90, i uɣeɣ matériel-nni. Eh ben, balak une vingtaine de chanteurs umi xedmeɣ des cassettes vidéo, mais jamais yiwen iruḥ ɣer le plateau, yenna-yak Buɛlam yexdem. Atan ihi ass-agi ad nqareb d Buɛlam i wen-ixedmen. C'est-à-dire la moindre des choses, la moindre des choses. D tidet, akka i d-yebda lefnanen. D tidet. Donc, xaṭer tajmilt ma s-tiniḍ belli leflan iɛawen-iyi, mačči teɣniḍ neɣ ala acu i s-txedmeḍ. Tbedreḍ-t-id ass-nni iɛawen-ik, ass ad d-yas wass ad k-id-tbedreḍ. D ayagi kan i yeṭṭaleb ufennan. Am ucebḥen iḍla. Awa xaṭi, ncallah d tafat. Ncallah d tafat. Ad nruḥ i tezlit-im. Avec plaisir. Bon, qqareɣ-as a taddart-iw, l'hommage i taddart anda luleɣ. Nettak-asen akk azul. Voilà, Iɛezriyen. Allah ibarek. A taddart-iw ɛzizen, ay furqeɣ mebla lebɣi-w. Ɣas tɣabeḍ ɣef wallen, lexyal-im dima gar wallen-iw. Lexyal-im dima gar wallen-iw. A taddart-iw. Taddart-iw ɛzizen d leɛmer-iw. Lweḥc-im yerḥa icedha-kem wul-iw. Taddart-iw ɛzizen d leɛmer-iw. Tayri-m si temẓi tezdeɣ idammen-iw. Ad nuɣal ara ɣur-k ihi? Allah yesselmek. Tura ad k-id-nesteqsi ɣef yisenfaren n Rabeḥ ar zdat. Tesɛiḍ ara seg acḥal les albums sur le marché? Ɣur-i deux albums sur le marché. Bon, le troisième tuɣ xedmeɣ-t, fini-t et tout. Après, tuɣ sɛiɣ lviza ar Fransa. Ur tkemmleḍ ara. Ur yekfi ara lweqt bac akken ad xedmeɣ sur le marché. Qal-i, yella yiwen umeddakel-iw akken, yenna-k a Rabeḥ, yenna-k dɣa ma ur testufaḍ ara, yenna-k, ceggɛeɣ-t ar studio, nniɣ-as, kullec yewjed. Kkes la voix, err la voix, ḥku ma d-iẓer. Safi, ça, c'est pas. Après, yeffeɣ déjà. Yeffeɣ déjà, tin sur le marché. Bon, après, ruḥeɣ ɣer Fransa, qqimeɣ aseggas-agi. Uɣaleɣ. Mi d-uɣaleɣ, akken i m-nniɣ i tazwara, lfenn-agi, win ad d-yellan ad t-id-yawi yid-s d lehlak. Ncallah ad yili d tabɣest. C'est la vérité, puisque nneɛtabeɣ, nneɛtabeɣ, bon, ḍḥiɣ s lweqt n warraw-iw. D ṣṣeḥ. Neṣref akka. Au lieu ṣerfeɣ 80%, 90% ɣef uxxam, wala ṣerfeɣ 70%, tekkseɣ-d 20% n temɛict n warraw-iw, fahmeɣ. Ur ẓriɣ ara amek, c'est dur. Qali tura ttprépariɣ amek i s-qqaren le troisième album. Ṣṣeḥḥa d lehna. Giɣ, rniɣ deg-s huit chansons, tmanya tezlatin. Déjà yiwet finiɣ-tt, tt-id-rreɣ akka kra n wussan, tt-id-rreɣ sur les réseaux sociaux. Sxedmeɣ d le clip. Akka. Qqimen-d ayen nniḍen. Tura d ccetwa i d-yewwḍen, ad nruḥ kan s ttawil. Si ara nebdu, ncallah, ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Ncallah, ad yili sur le marché. Safi, seg llan tenniḍ-d isem-is tura, ma d-nuɣal ar wayen d-nenna seg llan tenniḍ-d, txeddmeḍ, telliḍ txeddmeḍ tamedyazt. D wamek i d-tusa, tkumpuziḍ la musique. Voilà. Safi, ad d-nini Rabeḥ d amedyaz uqbel ad yili d acennay. Amedyaz uqbel ad yili d acennay. Yir lḥubb-im d tamemt ay ččiɣ, seg-s ur ṛwiɣ ara. Tayri-m ḥlawet, iẓeṭṭ-ines ur zmireɣ ara. Yir lḥubb-im d tamemt ay ččiɣ, seg-s ur ṛwiɣ ara. Tayri-m ḥlawet, iẓeṭṭ-ines ur zmireɣ ara. Xas akken ḥninet, nekk dɣa yi-tewwet, ṭṭbib ay idawin ur tteffeɣ ara. Xas akken ḥninet, nekk dɣa yi-tewwet, ṭṭbib ay idawin ur tteffeɣ ara. Akken i yi-tqerḥeḍ i yi-tnefɛeḍ, fell-i tettasmeḍ annect wi tḥemmleḍ. Ayen i yi-tmuddeḍ ur yettefk i tayeḍ, ya cuǧǧan, ya nekk i ḥemmleɣ-kem, ya cuǧǧan, ya nekk i ḥemmleɣ-kem. Tanemmirt a Rabeḥ. Ad nuɣal a Hacimi ɣur-k. Tura ad nuɣal, mi d-nɛedda deg waṭṭan-agi Covid-19, aql-aɣ lḥemdullah déjà neggra-d salamat. Ad yerḥem Rebbi agad yemmuten, ad yecfu Rebbi agad mazal uḍnen. Xas leḥder daymen ilaq mazal nḥader, nḥader, nḥader. Beɛda tezdeg, tezdeg amer d lebɣi ad tili kan di ttrebga-nneɣ. Xaṭer ciṭuḥ-nni liseɛ gar-aneɣ, neɣ tezdeg-nni d ayen yelhan. Di la piscine, ur teqqimem ara, kunwi ur ken-iḥuza ara ukman. Imi ur ken-id-iṣaḥ ara, mačči ur ken-iḥuza ara, ur ken-id-iṣaḥ ara ad tilim tqemlem am lɣaci i meṛṛa. Tellam txedmem di tallit-nni. Bon, nekkni, di la piscine d'abord, nekkni i yellan ar zdat, axaṭer d nekkni i ilaqen ad nessefhem i lɣaci d acu yellan. Iwɛer ad tesfehmeḍ lehlak, am akken i s-neqqar nekkni ɣur-neɣ, isem-nnes Covid, nekkni neqqar-as lehlak ur nesɛi isem, ur nesɛi ddwa. Axaṭer ur neẓri ara amek ara t-nqabel. Donc, qabel, ussan imezwura, akka, s l'entraide, s la solidarité, nous avons été toujours un exemple deg wannect-agi. Nekkni d amedya ɣef les peuples nniḍen, meḥsub ɣef iɣerfan nniḍen. Mais ilaq ad nẓer ass-agi meḥsub les conséquences de ce lehlak-agi. Ilaq ad nwali amek ara nkemmel ar zdat. Ilaq ad nettkemmil la solidarité way gar-aneɣ, mačči d taswiɛt-nni kan, ma akken i ɣ-d-fkan belli atan yella lehlak. Ufan mačči d tagmat-nni kan n ccedda, ilaq ad tt-nernu akken. Aṭas ass-agi ur nxeddem ara, yernu ufan ara nxeddem, xaṭer tenqes l'offre d'emploi. C'est une crise mondiale ara nɛic, une certaine période, ad tt-nqabel s la discipline. S la discipline. Tanemmirt. Neɣ mulac, neɣ mulac, ur nettsellik ara. D tidet. Tanemmirt-inek. Ad nuɣal ar tdukla Amusnaw. Acimi tefkam amur n yizem di tdukla? Di tdukla tadelsant Amusnaw nxeddem aṭas n tɣawsiwin. Xaṭer nekker-d seg iziqan. Asmi d-nexleq tidukla tadelsant Amusnaw, atan yebɛed am tdukliwin nniḍen irkelli ɣef tmaziɣt. Tmaziɣt, ɣef yidles et tout. Et puis, yella wacu ibeddlen. Yella wacu ibeddlen, yella wacu yekksen, yella wacu i d-ilulen. Non, simma leḥḥun wussan, simma ttɛeddayen iseggasen, nettaf-d belli uguren nniḍen. Umbeɛd tidukla tadelsant Amusnaw txeddem ɣef wayen txeddem ɣef l'environnement, nesɛa un groupe i ixeddmen ɣef tezdeg, les volontariats, nexdem le tourisme solidaire, par exemple. C'est un tourisme anda ad d-nawi des étrangers, Iṛumyen, des Espagnols, nexdem akked les Espagnols, nexdem akked les Italiens, nettawi-ten ar tudrin, ad sɛeddin ssmana, 10 ayyam. Ad walin, ad walin d yidles-nneɣ, la culture-nneɣ. Ttɛicin am nekkni. En même temps, nḥeffeḍ ɣur-sen, xaṭer wigad i d-nettawi, mačči kan akka des touristes, mačči am le tourisme sauvage. Wagi, c'est de l'écotourisme. Donc, wigad i d-nettawi, d wigad yellan déjà di tdukliwin di Fransa. Donc, nekkni mi ara d-nawi ar dagi iberraniyen-agi, c'est des formateurs généralement, ad ɣ-sḥefḍen l'écotourisme, neḥfeḍ ɣur-sen le tri sélectif. Xas akkenni ulac le tri sélectif di les mairies, sḥefḍen-aneɣ par exemple le compostage. Nexdem daɣen sur les violences faites aux femmes. Xaṭer c'est un problème silencieux. Nekkni des fois, nekkni s Leqbayel, nesɛa akka ad d-nini, nesɛa nnif, ulac les violences. Ça n'existe pas. Mais ça existe. Llan. Aṭas i yettsuffrin di silence. Llan. Aṭas i t-yuɣen, mais tellement meḥsub nnif-nni n Leqbayel, yerna nekkni on culpabilise trop meḥsub la femme. Ma yella wi tt-yewten neɣ elle est agressée, nettnadi ara ayɣer ara tt-yewwet. Neqqar-as acu tt-yewwin ar berra. Ɣef 5 n ṣṣbeḥ, balak truḥ ad texdem. Ça peut être une femme de ménage, ça peut être une fonctionnaire, tebɛed anda txeddem, truḥ ar Lezzayer. Donc, nekkni, il y a la culpabilité. Umbeɛd, tameṭṭut tuɣal ur tettdénonci ara la violence-ines. Tḥekku ara ɣef annect-a. Donc, on a fait une cellule d'écoute de l'association, nesɛa des psychologues, nesɛa des juristes, anda on a rétabli les gens dans leurs droits. Newwi-asen-d izerfan-nsen i kra n yemdanen, wigad i d-iqerben ɣur-neɣ. Ur nezmir ara ad nɛawen akk medden. Mais ma nɛawen yiwen neɣ sin deg useggas, déjà meḥsub nessufeɣ-d yiwen ar tafat. Aṭas i yettruḥun, yerna ad twaliḍ meḥsub la violence-agi tettouchi toutes sortes de catégories. Tafeḍ une femme juge, ad d-tas ad tẓer la psychologue. Une femme juge. Tesɛedday les criminels, tessen les droits-ines, yerna les victimes de violence. Nettat. Ilaq ad tẓer la psychologue. Donc, nexdem ɣef annect-a, nexdem aussi sur les violences faites à l'enfant, au milieu scolaire. Donc, di lakul, llan akka des enfants, xaṭer de part et d'autre, yezmer d l'enseignant qui est violent, yezmer d l'enfant qui est violent. Tanemmirt a Lhacimi. Tanemmirt i tdukla tadelsant Amusnaw. Imi tella gar wagi imezwura inuḍḥen, mazal-iten deg unnar ad ttnaḍaḥen. Tanemmirt i Lhacimi en tant que personne, imi d yiwen i iqeddcen ur yettaǧǧa ara kra terreḍ ɣur-s i d-ini yerbeḥ. Ad rnuɣ ur tezlit ara da. Yerbeḥ, ulac aɣilif. Tanemmirt. Tezlit. Ad d-nawi yiwet n tezlit, déjà, tanemmirt i Dda Lhacmi, ixeddem des résumés, résumé de sensibilisation pour les citoyens. Walaɣ-ken sur le terrain, mačči d acekkaṛ i ken-cekkreɣ, c'est vrai. Tidukla-nsen, walaɣ-ten sur le terrain plusieurs fois, qeddcen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, mdin afud igerrzen. Ncallah. Umeɛna, ma ruḥen ɣer-wen, ur d-qqaret ara xaṭi. Ur nesɛi ara. Ur d-iqqar ara xaṭi. Ad d-rnuɣ yiwet n tezlit imi qqareɣ, mi d-nezzi, yeɛni c'est une randonnée, ad tt-id-nawi kan s leɛqel. Ssexdameɣ deg-s aṭas n wallalen akken les instruments, meɛna ad tt-id-uqmeɣ s leɛqel kan, avec les techniques, s leɛqel mani. Kan, ad tili di lxaṭer-nni irkelli. Atan nesɛa tagnit ad s-nsel uqbel akk ad s-slen lɣaci uqbel ad teffeɣ. Neswa aman di tliwa, ini-d kan ma tecfiḍ. Nekk cfiɣ tekkat lehwa, kemm yenɣa-kem usemmiḍ. Ad nečč aɣrum i tzizwa, di sin nessen Ayeffus yufa ddwa, ay uzelmaḍ anda terriḍ. D asmekti acḥal yeswa, d anzi i t-yeṭṭfen teẓriḍ. Ur tesɣasent tregwa, ay ttraǧu ayen terǧiḍ. Ay nnif-im zziɣ, yak ur d-ittuɣal, afud ur neswi, yuɣal d lmuḥal. Ay nnif-im zziɣ, yak ur d-ittuɣal, afud ur neswi, yuɣal d lmuḥal. Ad nuɣal ar tallit-agi i nesɛedda, Covid-19, ad t-yekkes Rebbi fell-aɣ, ncallah. Amek i tt-tesɛeddaḍ? Bon, nekkini nesɛedda comme tous les Algériens. On a fait, bien sûr, j'ai fait mes précautions. Tḥuder ɣef yiman-ik. Bien sûr, j'approche pas beaucoup aux gens. Bien sûr, ttiẓuliɣ iman-iw. Voilà. Am akken i nesɛedda merra d nekni, d leḥder. Nekkini, mi ara tteffɣeɣ akkagi, je fais pas attention réellement, am akken i d-nniɣ. Mais mi ara kecmeɣ s axxam, je fais très, très attention. Kkseɣ isebbaḍen-nni berra, ad ruḥeɣ direct à salle de bain, je salue personne, ad ssirdeɣ irkelli, des fois je prends ma douche. Je prends ma douche am akken yella wacu d iyi-d-yeḍran. Directement, pour moi, ad beddleɣ lqecc-iw bac ad d-ffɣeɣ ad ẓreɣ les membres de la famille. Xaṭer si berra kan i zemreɣ ad yi-d-tawiḍ. D ayen yelhan. Tezdeg-nni d ayen yelhan. C'est comme ça que j'ai vécu nekkini le Covid, mais terriɣ ara deg uqerru meḥsub belli que c'est pas un obstacle, mais cwiṭ leḥder yelha. Bombi, tagi d lehlak. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt i kečč, a Lhacimi, ad nɣer. Nesɛedda-t deg uxxam ɛla kulli ḥal, mais nettḥadar iman-nneɣ, surtout win yesɛan les parents yesɛan des maladies chroniques. Ilaq ad nexdem très, très attention. Kečč ahat ad tizmireḍ akken i k-yenna Dda Lhacimi, mais win yesɛan maladies chroniques yezmer ad t-yeṭṭef, mbeɛd tina, barka ad d-sɛeddaɣ un petit message aussi. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen akk i les comités de village. Vraiment, vraiment les choses au sérieux. Llan des villages anda ɣelqen iberdan. Ṣṣeḥ, c'est pas bezzaf quand même, ad tɣelqeḍ abrid, tu vas interdire quelqu'un, ur yettɛeddi ar la famille-ines, mais lweqt-nni icba Rebbi d acu i ilaqen i wakken ad ḥebsen. D annect-nni icba Rebbi, d annect-nni i iḥudren, c'est ma vision, d annect-nni i iḥudren ciṭuḥ tamurt n Leqbayel, surtout, enfin, heddreɣ-d ɣef Tizi Uzzu, ẓriɣ ara qu'est-ce qui se passe ailleurs, mais heddreɣ-d ɣef lɛamra nekkni, c'est-à-dire les comités de village, neɣ les associations i yellan sur le terrain, llan vraiment sur le terrain, c'est-à-dire bla ma nettu également les APC, llan des interventions, enfin, xedmen des opérations de désinfecter les cités, nwala-ten xedmen, parce que nekk lliɣ xedmeɣ di tɣiwant Iɛeẓẓugen, ẓriɣ qu'est-ce qui se passe quand même, llan des interventions, nettekka même nekkini, voilà, c'était vraiment, nexdem ayen mi nezmer, akk Tanemmirt i yal iqedcen, i wakken ad d-nini sslama. Ɣef waṭṭan-agi. Ɣef waṭṭan-agi, tban-d tyemmat-nni n Leqbayel, d ayen yessefraḥen. D annect-nni i d-ijemɛen Leqbayel, d annect-nni. Tanemmirt. Tanemmirt. Rabeḥ Mekri, Covid-19 amek i yesɛedda? Sɛeddaɣ-t deg uxxam. Bon, leɛbeɣ un rôle, bon, leɛbeɣ un rôle, puisque sɛiɣ xemsa warrac. Allah ibarek. Sɛiɣ quatre filles et un garçon, t'inquiète. Allah ibarek. Bon, leɛbeɣ un rôle i wakken ur sen-yettili ara deg wallaɣ-nsen. Toujours ttiliɣ augmenté deg uxxam. Tanemmirt i ugraw-agi i d-yefkan di lweqt-nwen. Tanemmirt a Dda Buɛlam, imi tqebleḍ telliḍ gar-aneɣ di tejmilt-inek. Tanemmirt akk i yimeddukal. Imi yal ilem itbeɛ-it yeččur, taɛwint-nneɣ tettcercur, deg unaẓur ɣer unaẓur. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ar tikkelt nniḍen, di tsuta ɣer tayeḍ. Ad ken-id-ǧǧeɣ s tezlit-agi ara d-iɣenni ugraw-agi lḥerma. Yellalal, yellalala, ya lqedd uɣanim, yellalal, yellalala, rḥant-iyi wallen-im, yellal, yellalala, ya lqedd n leɛlam, ɛeddaɣ times ǧahennam, qebleɣ kulci fell-am.